Om Swastiastu, rahajeng semeng sinamian, kacunduk malih sareng titiang Seni Udiana. Nah, ring rahinané mangkin, titiang jagi nlatarang indik kruna satma. Ring video sadurungné, titiang sampun nlatarang indik kruna lingga, kruna tiron, kruna dwi lingga, miwah kruna polah. Rahinané mangkin khusus tiang akan membahas indik kruna satma. Nah, alit-alit pungkatan sami, miwah semeton sané miarsayang video puniki, ten ké mirengang indik kruna satma. Sapunapi bentuk krunanyané, inggih durus piarsayang. Kruna satma taler kabaos kata majemuk ring bahasa Indonesia. Jadi, kruna satma itu disebut dengan kata majemuk kalau diucapkan istilah bahasa Indonesianya. Jadi, kruna satma inggih punika angkepan kalih kruna sané ngwetuang artos sané anyar, doh saking artos kruna lingganipun. Jadi, gabungan dua kata yang membentuk makna baru, jauh maknanya dari kata dasar sebelumnya. Sané nyinahang kruna satma punika wénten tetiga. Sané kapertama, genah kruna punika nénten dados silurang. Sané kaping kalih, nénten dados kasilagin antuk kruna tiosan. Sané kaping tiga, kalih kruna ngwangun artos asiki. Inggih, semeton sareng sami, mangkin titiang jagi nlatarang indik soroh kruna satma. Kruna satma nika wénten tetiga. Kapertama, kruna satma pepadan. Kaping kalih, kruna satma tan pepadan. Lan kaping tiga, kruna satma tawah. Kruna satma pepadan taler kaepah dados kalih, inggih punika kruna satma pepadan nungkalik lan kaping kalih kruna satma pepadan ngerasang arti. Nah, kapertama, titiang jagi nlatarang indik kruna satma pepadan nungkalik. Indayang uratiang conto sané sampun kaunggahang ring video puniki. Kapertama, wénten conto luh muani. Nah, niki pepadan nungkalik. Napi mawinan kasebutang pepadan nungkalik? Duaning luh lan muani niki makakalih krunané niki adalah jenis kelamin. Nanging dia mengandung arti yang berlawanan. Kadi nika, jadi luh muani. Umpami wénten malih contoh cenik kelih. Cenik kelih nika kan satu rumpun nika sama-sama menyebutkan usia. Nanging artosnyané matungkalik atau berantonim, cenik kelih. Nah, nika kawastanin pepadan nungkalik, serumpun, namun dia memiliki arti yang berlawanan. Selanturnyané wénten kruna satma pepadan ngerasang arti. Umpami, pait makilit. Pait lan makilit niki makakalih madué arti sané tios-tiosan. Pait madué arti rasa sané pait. Makilit wénten tegesnyané kilit, kata dasarnya kilit, makilit nika kawastané dirangkaikan. Jadi, pait makilit nika mempunyai makna yang baru lagi, yaitu sangat pahit. Jadi, mengeraskan arti saking pait niki. Makilit niki mengeraskan arti saking pait. Selanturnyané wénten kuning gading. Yéning kuning manten niki wantah kuning biasa. Yéning kuning gading niki, gading niki mengeraskan arti saking kuning. Jadi lebih kuning dari kuning biasanya. Nah, kuning lan gading niki makakalih madué arti tios-tiosan, kuning warna kuning, gading ya warna gading. Nanging ketika dijadikan satu niki madué teges sané anyar, yaitu mengeraskan arti saking kuning. Nah, sapunika penjelasan saking kruna satma pepadan nungkalik lan ngerasang arti. Selanturnyané wénten kruna satma tan pepadan. Umpami niki contoh biu kayu. Biu madué arti buah-buahan. Kayu madué arti pohon yang bisa dipakai untuk bahan bangunan. Sakadi punika pola pikir kita. Nanging yéning dijadikan satu, kaangkepang dados kruna satma, madué arti biu kayu, yaitu jenis pisang. Nika matiosan artinyané saking kruna lingga sebelumnya. Jadi, memiliki makna baru terlepas dari kata biu dan kayu tadi. Jadi, sudah menimbulkan makna biu kayu sakadi nika. Kemudian, selanjutnya nih wénten contoh galang kangin. Galang nika sinar, kangin nika arah. Nanging ketika dijadikan satu, galang kangin nika madué arti menuju pagi hari. Jadi, menunjukkan waktu pagi, akan pagi. Jadi, sudah terlepas dari makna sebelumnya. Kadi nika. Kemudian, kruna satma tawah. Indayang uratiang contoh selem ngot-ngot. Selem madué arti hitam secara gramatikal. Atau ini direreh di kamus, selem nika kan warna. Kemudian ngot-ngot. Ngot-ngot niki nénten madué arti. Nanging ketika selem lan ngot-ngot niki dijadikan satu, madué arti hitam sekali atau selem gati. Jadi, mungkin orang Bali nika memakai istilah selem ngot-ngot untuk mendefinisikan sesuatu, mendeskripsikan sesuatu yang sangat-sangat hitam. Selanjutnya nih, wénten peluh pidit. Peluh niki keringat, pidit niki nénten madué arti. Nanging ketika pidit niki ditempelkan dengan kruna peluh, niki dados peluh pidit, yaitu cucuran keringat yang sangat deras kasebut peluh pidit. Nanging yéning peluh manten durung begitu deras, ketika dijadikan dengan peluh pidit niki sudah memiliki makna yang lebih khusus lagi dibandingkan kata sebelumnya. Kadi nika. Inggih, cutetang titiang, kruna nika aksara, suara utawi wianjana sané sampun ngametuang arti. Sila sinunggil wangun kruna nika wénten kruna satma. Kruna satma inggih punika angkepan kalih kruna sané ngametuang artos asiki doh saking artos kruna linggannyané. Kruna satma punika kaepak malih dados tigang soroh, inggih punika kruna satma pepadan, kruna satma tan pepadan, lan kruna satma tawah. Inggih, semeton sareng sami, wantah kadi asapunika panjelasan titiang indik kruna satma, kirang langkung titiang nunas sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.